1:03:18, Lucia Martelli davanti alla Cordiali e alla Pegorin, a lei.